Владимир Иванович, следующее произведение. Следующий «Лучинок», «Майский вальс». Отлично!